Tere hommikus, sõbrad! Sel hommikul, kui ma palvetasin sinu eest, kes sa oled vaataja, Jumal pani minu südamesse julgustada sind selle fraasiga. Ära muretse, tema peab hoolt sinu eest. Ja eiti see sõna tuleb Peetruse kirjast, 5. peatükist ja 7. salmist, kus öeldakse, et heitke kõik oma mure tema peale. Cast all your cares, inglise keeles, sa nagu viskad. Viskad need ära. Tema peale, sest tema peab hoolt teie eest. Jumal juba hoolitseb meie eest. Me tahaksime tihti võtta selle enda kätte. Me võibolla arvame, et ta ei toimeta piisavalt kiiresti. Ta ei saa aru, et siin asjad vananevad, aeg tiksub, kortsud tulevad, mingisugused asjad vajuvad ära siit ja sealt, hambad kukuvad välja, juuksed langevad peast, aeg tiksub, Jumal, mida sa ootad. Ja mure kipub tulema. Nüüd me elame väga stressi rohkes maailmas. Kui kunagi varem, siis täna me tajume seda. Ma näen seda, et lapsed on stressis, noored on stressis. Vanadest inimestest rääkimata, kõige paremini müüv ravim täna on antidepressandid ja mul puudub igasugune hukka mõist kellegi osas, kes nende asjadega võitab, sest ma olen isegi võidelnud depressiooniga üks ajavahe. Ja ma mõistan ajukeemia väge meie üle, kui see keerab käest ära. Ja kuidas me oleme oma mõtete võimuses ometigi, meil on võimalus seda olukorda muuta. Ja see, mida Jeesus räägib. Ta ütleb meile midagi teha, mida me tegelikult ei suuda teha. Ta ütleks meile, et ära muretse, kui tegelikult ma ei suuda mitte muretseda. Aga see stress aitab lihtsalt kaasa. See hulk valikuid, mis me elus tuleb teha, see hulk suhteid, mida me hoiame alal, Facebook, Instagram, igalt poolt keegi kuskilt midagi küsib, tahab, kirjutab, helistab, saadab sõnumeid, meeldetuletused, kogu aeg mingi blin-blän käib ja kill ja kõll. Ja kogu aeg on keegi, kes tahab meie tähelepanu. Me oleme viletsamad lugejad tänapäeval kui kunagi varem, sest me oleme harjunud istuma ekraanide ees, kus kõik valmistatakse meile ette. Ja ma mõistan, et see YouTube podcast on ka sarnasest valdkonnast, aga minu üleskutse on pühendada oma aega Jumala sõna lugemisele, raamatute lugemisele, oma kontsentratsiooni harjutamisele ja fokusseerida oma mõtteid. See on ämmastavalt raske fokusseerida oma mõtteid tänapäeval, sest tõesti, igalt poolt midagi liigub ja kui me istume toas, kus on vähemalt telefon või arvutiekraan või midagi veel telekekraan, siis kahtlemata on seal nii palju kordi, kus see nõuab meie tähelepanu ja kui see ei nõua meie tähelepanu, siis me ise ei läbe oodata ja tšekkame oma telefonid. Ometi, kas keegi on meie vastu huvi tunnud? Ma istun siin ja tunnen ennast elesinisena. Ma tahaks, et keegi laikis midagi või tundis huvi minu vastu või kirjutus mulle midagi. See on, kus maailmas me täna elame. Ja me oleme muutunud sõltuvaks kõikide sotsiaalmeedia tegevuste, nendest, kes meie tegevust heaks kiidavad ja me oleme sõltuvuses sellest heaks kiidust. Kui aga tegelikult me oleme juba Jumala lapsed, täisväärtuslikud, taevariigi kodanikud. Jumal armastab meid igavese armastusega, ta on meid päästnud, ta on leidnud meid väärt olevat. Ja meil on üks identiteet, mis on kõrgem sellest, mis tuleb sellest ajutisest sotsiaalmaailma ringkonnas, kus tegelikult need sõbrad ei olegi niivõrd väga meie sõbrad, kui võrd me oleme teinud ennast sõltuvateks sellest kõigest. Ja siin tuleb Jumal, kes ütleb meile, et ära muretse. Ingliskeeles Matteuse evangeeliumi 6 ja ma arvan 33 salmid seal,
selle lähiümbruses, kus ta ütleb, et take no thought, ära võta mõttesse. Eesti keeles on tõlgitud see kui ärge muretsege, mida süüa, mida juua, mida selga panna. Inglise keeles on take no thought, ära võta vastu seda mõtet. Nüüd see ämmastav ilmutus on, et meil on meelevald, meil on võime valida, mida me mõtleme. Me ei pea mõtlema kõike, mis pähe tuleb. Me ei pea hakkama selle üle mõtisklema nüüd, kui me oleme mingisugusel mõtte mustril lasnud süveneda. See võib olla muretsemise valdkonnas, see võib olla seksuaalfantaasia, see võib olla, ma ei tea, eneseväärikuse või siis tõesti depressiivses võtmes, kus me tunneme, et elu on pekkis ja kõik on läbi ja mul pole enam mingit mõtet. Me kõik aeg-ajalt periooditi tunneme neid mõtterünnakuid, aga meie vastutus on sorteerida, mis mõtted jäävad meie pähe. Martin Luther ütles, sa ei saa takistada linde lendamas üle sinu pea. See on tõsi, mõni vahest situb meile peale ja me kõik oleme tabanud ennast või leidnud, et midagi lennab meie kuski mütsi peale. Aga me kindlasti saame takistada lindudel teha pesa oma pähe. Nii et mis mõtted lendavad su pähe, mida vaenlane süstib, me ei saa alati määrata või nii-öelda mitte lastane juhtuda, aga me saame lasta mitte nendel mõtetel süveneda ja hakata mediteerima ja kasvama nende peas. Nüüd selles ajastus, kus me elame, kus on nõnda palju survet, pressi, stressi, kiirust. Me oleme tohutus orav rattas, kus me kogu aeg peame midagi tootma, midagi saavutama. Meil on vaja laenumaksed maksta, arved maksta, hinnad tõusevad, inflatsioon meie ümber. Me oleme rohkem kogu aeg selles rõngas või ringis, meist ammutataks see ja me ise ei saa täita oma ressursse, et taastada neid. Ja me peame võtma aja maha, eriti Jumale jaoks, eriti oma pere jaoks, eriti oma sõprade jaoks. Ja sest need on tõelised väärtused ja elu rasketel aegadel, see on ainuke koht, kuhu sa pöördud, kas pole nii. Kogudus, ustav seltskond inimesi, kes hoiab asja koos. Mõned võibolla käivad periooditi. Siis ühel hetkel, kui on häda käest, ütleb, ei, ma pean minema täna kogudusse, palume eest palvet, sest mul on sükkene probleem kaelas, oi. Aga need, kes pühapäevast pühapäeva käisid ja hoidsid seda fronti ja liini ja kaitse või rinnet seal, olid need, kes hoidsid asja koos. Ja nõnda siis meil tuleb teritada oma vastutust, öelda, et hei, ma olen ka see, kes on kandja, see, kes on hoidja. Nüüd, muretsemine on teatud mõtete nagu korrutamine enda peas, nagu filmilint me laseme sellel enda peas käia. Ja ma tean, me kõik tunneme seda. Mingi aeg ma mäletan, kuidas ma hakkasin märkama, et ma mingit kirja enam ei näe. Mingit peenikest kirja. Ja ma olen suurem osa oma eelnevast elust elan nõnda, et ma ei ole üldse prille vajanud. Ma olen olnud suur lugeja, aga ma mingil hetkel enne. Ja otse kohe vaenlane hüppab sisse, ütleb, sa jääd pimedaks, see on degenereeruv haigus, sul on probleem. Ja ma ei tea, kas sa oled seda tunnud. Või eile mul tuli, üleile tuli mul ambal kroonena. Eile ma sain selle tagasi pandud, kiitus Jumalale. Nii kähkusin arsti aja, super. Aga vaenlane ründab, sul kukuvad ambad välja, asi on probleem, siin jama. Mingi valu on kuskilt turgatab tagaseljas. Sul on neerud läbi, sul on neeruvähk. Või südameske pista läbi. Ja mure mõtted tungivad sisse nüüd. See on see, mis juhtub. Me hakkame selle üle mõtisklema. Oh, tõepoolest. Ja mul oli üks periood, kus ma mõtlesin nende silmade. Tõesti ma ei näe. Tõesti on probleem. Suga tunned hägune. Ei ole selge. Midagi on jama. Mingi asja on jama. Ja siis mõtleme niimoodi, et ma ei julge nagu arsti juurde minna ja seda tõde kuulda. Ja seal öeldakse mulle, et nüüd on niimoodi. Oh, boy. Ja nüüd ma olen veel suurema hirmuga. Ja siis see mure kogub sellist tuuri sisse. Ja
ja me laseme seda süsteemi oma mõttesse. Me laseme sellelt vändata ja vändata meie sees, kuni see saab kinni meie südamest. Ja kui see süda on nagu selle stressi ja pressi ja depressiooni ja muremõtete võimuses, siis see on päris kurb. See tõmbab meid küüru, see tõmbab meid endaga kaasa ja lõpeks tõmbabki meid alla auku. Nüüd Piibel ütleb, ärge muretsege ühtegi või ühegi asja pärast. Kirjas Filipplaste Paulus kirjutab seda vanglast. Nüüd need ei olnud kenad, ilusad, puhtad vanglad, kus täna mõned inimesed lausa tahavad jõuda sinna, et mitte elada kuskil tänaval. Ja ta ütleb siin, ärge muretsege ühtegi, ärge muretsege mitte ühegi asja pärast. Ma tean, et seda ei ole lihtne teha. Ma tean seda omas käest. Ma ei ütle sulle midagi, millega ma ise aegalt ei võitle. Ma olen pidanud neid muremõtteid eemale tuuseldama ja vehkima neid minema. Ärge muretsege ühegi asja pärast, vaid laske kõiges oma palumised, palve ja anumisega ühes tänuga saada Jumalale teatavaks. Ja ma olen leidnud seda, et üks parim viis muret leevendada on rääkida sellest Jumalale. Ja järgmine päev rääkida sellest jälle Jumalaga. Ja üle järgmine päev jälle arutada seda Jumalaga. Ja rääkida seda Jumalaga nii kaua, nagu ütleb siin, ja Jumala rahu, mis on ülem kõigest mõistusest. Nüüd mõistuse maailmas võivad veel toimuda kõiksugused virvarid. Ja see oli veel selge, kuidas see ime võiks juhtuda. Aga oma südames, sinu südames Jumala rahu valitseb. Ma olen näinud seda, et mida ma tunnen oma peas on erinev sellest, mida ma tunnen oma südames. Peas on rahutust, südames on rahu. Pea tunneb hirmu, südames on kindluse tunne. Peas on kahtlusi, südames on usk. Nii et me ei tule poida oma südant enam kui kõike muud, sest sellest lähtub meie elu. Ja meil tuleb uuendada oma meeli, et meie mõttemaailm oleks kooskõlas Jumala põhimõtetega, Jumala suundadega. Aga meil tuleb poida südant. Nüüd oli üks kellassepp, kes valmistas pommiga kellu. Kellasid, mis sa paned selle pommi käima ja siis see tiksub seal, selle pomm käib mingitel ajahetkedel, võib-olla ta lööb vastavalt siis kellaajale, nii palju kordi, et sa tead, mis kellaaeg on. Ja kellas sepana ta valmistas kella ja pani selle oma kabinetti kuskile seina peale või teise ruumi lau seina peale, kuniks ostja tuleb või ta saab selle viie kliendile. Ja mingile päeval ta märkas, et kui ta läks sinna ruumi, kus need kellad olid, et kõik kellapommid lõid ühes taktis. Kümned kellad seina peal kõik lõid ühes taktis. Ta ei saanud aru, mis põhjustab seda tol ajal, sest ta võttis need kellad, pani need seisma, pani need kõik uuesti käima oma rütmis, kõik käsid tüng, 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 tüng. Ja mingi aja pärast olid jälle kõik ühes rütmis. Nüüd tänapäeval me mõistame, mis seda tekitas. Oli see, et kõige suurem kell ja selle kella kong või see pomm tekitas magnetvälja ja kõige suurema magnetvälja, mis mõjus teistele kelladele seal lähedal ja järgmine kell mõjutas järgmist, et see tõmbas sünkrooni kõik teised kellad. Nüüd see huvitav asi on, et meie südamel on ja me ei mäleta peast enam, aga see oli minu tõrga 5000 korda tugevam magnetväli kui meie ajul, sest ajul on ka oma magnetväli. Ja kui sinu süda on õiges ääles, siis see tõmbab ka sinu mõistuse, sinu mõtted Kristusesse Jeesusesse. Ja siin ta seda ütleb ka. Ülem kõigest mõistusest ja Jumala rahu, mis hoiab teie südame, esmalt süda ja siis mõtted kaasa Kristuses Jeesuses. Need sõber, ma ei tea, kus sama asjadest täna oled, aga ma mõistan, kui palju on täna põhjust muretsemiseks. Muretsemine poliitiliselt, mis toimub meie maal. Siin see sama perekonna võrdsuse seaduse teemad
ja muretsemine militaarselt, mis toimub Venema Ukraina vahel ja potentsiaalselt, mis võiks juhtuda edasi. Majanduslikult muretsemine, isiklikus plaanis, suhetes, perekondlikus, lastega, oma tervisega, rahalised küsimused, kuidas ma saan hakkama. Nii palju kohti, nii palju häid põhjuseid, mille pärast muretseda. Ometegi, selle kõige keskel, kõlab Jumala sõna sulle. Ära muretse mitte ühegi asja pärast, sest Jumal juba peab hoolt sinu eest. Seal eesriide taga, seal varjatud paigas, Jumal paneb asju omale kohale. Ja ma olen seda näinud rohkem kui üks kord oma elus, et minu muretsemine ei aidanud midagi kaasa, minu tõmblemine ei saavutanud midagi lisaks. Jumal korraldas asjad. Minu vastutus oli usaldada Jumalat, tuu oma palved esile, kui ma olen kõik sooritanud, seista siis ja lihtsalt täna teistanud, et olla õnnelik, nii nagu see kuulus laul kõlab, et don't worry, be happy. Muuses, õnnelikud inimesed saavad paremini teistega läbi. Mul on siin kirjas vanades märkmetes, mis ühe jutluseks kunagi valmistasin, õnnelikud inimesed kalduvad olema lahkemad ja suuremad andjad. Ma olen sellega nõus. Õnnelikud inimesed kasutavad oma intelligentsi efektiivsemalt. Õnnelik, siis mure ja selline stressi rohke meelelaad nagu sööb ära selle loovuse ja seob nagu kinni meid asjas. Õnnelikud inimesed aga on alati rohkem lootust täis ja optimistlikumad. Õnnelikud inimesed elavad kauem. See on hea põhjus, miks olla õnnelik, otsustada olla õnnelik. Õnnelikus on seotud meie otsusega enne kõike. Õnnelikel inimestel on vähem tervise probleeme. Õnnelikel inimestel on kõrgem valutaluvus kui teistel. Ja kui sa naerad, siis võimsad kemikaalid, endorfiinid vabastatakse sinu ajus ja need töötavad sarnaselt morfiiniga, tekitavad sulle hea tuju. Nii et, sõbrad, üks väike retsept tänaseks on proovi rohkem naerda. Pane ennast naerma. Naudi elu, otsusta nautid elu. Algust peas endale lihtsalt ütlema, täna ma lihtsalt naudin elu. Ma tean, et mul on nii palju asju, mis on küsimärgid, probleemid, asjad, usu mind, mulle tuleb need iga päev mingid küsimärke, mingid probleeme, mingid valuseid kohti. Pean otsustama, ma olen õnnelik, ma naudin seda päeva. Üks päev korraga, ma ei saa muretseda selle nädala lõpu pärast veel sellisel viisil täna, ma kaotan oma une, kuigi võib-olla mul on mingid olulised asjad tulemas. Ma otsustan olla õnnelik ja täis rõõmu ja tänulik. Ja ma ei lase murel tulla oma südamesse. Nii et sõbrad, õnnistatud päeva teile, ära muretse. Ja las Jumala rõõm võtab kinni sinu südamest.